Зхы иақәиҭу аиқәԥараз жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Владимир Маршьан иахьа иԥсы ҭазҭгьы 70 шықәса ихыҵуан. 1964 шықәса инаркны ауп Тҟәарчал ақалақь аҟны зхы иақәиҭу ақәԥараз аҽазыҟаҵарақәа данрылагаз. Азыҟаҵаҩысгьы диман Борис Ҷалагәуа. Владимир СССР ачемпионатқәа рыҟны изныкымкәангьы иҽалаирхәхьан, жәантә араӡны амедал даԥсахахьан. 1972 шықәсазы Асовет Еидгыла дачемпионхеит. 1976 шықәсазы жәларбжьаратәи атурнирқәа рыҟны 77 инаркны 90 кьыла рыбжьара аиндаҭлараҟны хынтә аԥхьахә хада ианаршьахьан. 72 шықәсазоуп. Убасҟан диааит иара адунеи ачемпион Страхов, убасҟан диааит Европа ачемпион Суриков, Кубок мира згақәаз ҩыџьа дыриааит. Актәи аҭыԥ икит, аха иара ихаҭыԥан дыршьҭоит аԥшьбатәи аҭыԥ згаз Леван Тетиашвили. Ари изыхҟьаз ҳаԥсуароуп, ҳара аԥсуаа хәыҷык ҳабӷа еиҵаҳхра узомызт, убас иԥырхагаз даара ирацәан. Аспорт азҟазацәа Владимир Шьалуа-иԥа дыргәаладыршәоит ақәԥараҟны аӡәгьы изыҟамҵоз неишьа ҷыда змаз ҟазаны. Ихшыҩ ҵарын, иибоз, иаҳауаз зегьы агәынкылара илшон. Зегь раасҭа техникала иӷәӷәаз, иласыз қәԥаҩын ҳәа дыԥхьаӡоуп. Ҳара даҳцеит, иашан, аха даара ҳгәы иалоуп. Аха иҿаҳҵааз иахьа ҳара иаҳбоит, иара сара, Вова Маршьаниа дыҟамызт зегьы сҟалаӡомызт. Сара уи иакәызаалак исҳәон. Уи Митиа Багателиа дыҟамызт зегьы сҟалаӡомызт. Абарҭ еиҵҵааны абас еицуп рызегьы. Иахьа аҿар игылоума, Денис Царгәыш иоума, уигьы ҳа ҳҿынтә ииҵаз ыҟоуп, атренерцәа рҿынтә ииҵаз ыҟоуп. Убригьы Маршьаниа ишкол аҿынтә ииҵазгьы ыҟоуп. Абарҭ рызегьы абас еицуп. Абриоуп иаазго иахьа аҿар аспортсменцәа рызегьы излаҭыҵуа убри ала. Жәларбжьаратәи акласс змоу СССР ачемпион, аспорт аҿы ицназгоз иҩызцәа ирҳәоит, наунагӡа ихьӡ аҭоурых аҿы ишаанхо, испорт ԥсҭазаараҟны иҭагылазаашьа шыуадаҩызгьы аанҿасрак шыҟаимҵоз. Красноярск убра дықәԥон иара, иақәԥоз Леван Тедиашвили ҳәа дыҟоуп. Ари Вова секундантс имаз, старший тренер сборной Советского Союза иҟаз ауп, Шахмурадов ҳәа дыҟоуп. Аиқәԥара иаҿын, Вова аԥхьа дгылан даауан. Ԥсшьара анрымаз днеин ус иҳәеит: «Вова, убри устойка уԥсахроуп, иумԥсахыр уаҵахоит», ҳәа. Вова жестқәак иман, иара ус акы иуҳәар иуӡомызт. Уара иуоума са исзырҵәо ҳәа. Ани ажәа иҳәеит, егьи иҳәеит, уаҳа иҿы ишәаҳаит, вообще џьа дымцо дҟаиҵеит. Среди ветеранов ҳәа зны дсындәықәԥахьеит, иара убри, чемпион мира иара иқәшәан, хә-секундк рыла иара зегь дкаижьит. Ари иқәра еиҳа идун, аха абрынӡа иқәра зыҟазгьы иара абаҩҷы дилан. Иқәгыларақәа ҵак ду рыман, ахәаԥшра акыр иаԥсан, еицлабрак аҟны даҵамхацызт ҳәа азгәеиҭоит СССР аспорт азҟаза, адиудои асамбои рзы изныкымкәа Урыстәыла ачемпион, аҟазацәа рыбжьара асамбо азы адунеи ачемпион Борис Багателиа. Иреиҳау аҩаӡарақәа рҟынӡа снеиратә сҟазҵазгьы Владимир Шьалуа-иԥа иоуп, иҳәоит иара. Зегь реиҳа иӷәӷәаз ҳәа иԥхьаӡан абри ақарҭ имҩасуан, международный турнир, убра иаиааихьоу аԥсуагьы дыҟаӡамызт убри атурнир аҟны, актәи аҭыԥ игахьан. Дабаажәгеи абри, ахаан аӡәгьы саҵаимырхыҵыц абри дабаажәгеи ҳәа убас ихиҳәааит. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рыҟны дахьеиндаҭлоз иҟазарала зегь иршанхон, изныкымкәангьы азыҟаҵаҩыс ҳәа ааԥхьара ирҭон, аха иара иҟазара здиҳәалоз Аԥсни аԥсуа спортсменцәеи ракәын. Уи ицәырҵреи, иара иҭеиҭԥши, иара иқәԥареи акалашәа иҟан. Уи уаршанхон, уи Қарҭ зынзаҵәык сақәшәеит сара Қарҭ данықәԥоз. Уи ажәлар, ижәла анырҳәалак нахыс ажәлар ршьапы иқәгыланы, рнапы ианырҟьон дцәырҵаанӡа. Ус иҳәара иалагеит, уаала Урыстәыла, узусҭада ари априомқәа абаҟоу аниҳәа, ари аԥсуа итәоуп априомқәа ҳәа реиҳәеит. Зегьы идирбеит, димырбаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, иученикцәа роума, даҽаӡәума, уи иҵәахӡомызт иара, аха аӡәгьы изыҟамҵаӡеит. Убри саргьы сирбеит, зегьы ҳирбеит, аха убри иара иазнеишьа иара иҟаиҵоз, уи даже иапонеццәа, Иапониа международный турнир даниааи, иапонеццәагьы идирбеит, аха ирзыҟамҵаӡеит абри иара иҟаиҵаз. Аха иара ҳцәыӡит, иара даҳцәыӡит, иара ҭаҳҵаанӡа абри иҩҵас, абри абриоуп ҳәа иҟаиҵоз, иҭаҳҵаанӡа иара адунеи иԥсахит. Владимир Шьалуа-иԥа иааԥсара маӡеит уҳәар алшоит. Иҟоуп иҵаҩцәа абаҩхатәра ду змоу аспорт азҟазацәа. Қарҭ имҩаԥысуан жәлар рыбжьаратә турнир дуӡӡа, уи убас иԥхьаӡан иара, адунеи ачемпионат аҵкьыс еиҳауп ҳәа убас ахәшьара ду аҭан иԥхьаӡан. Убраҟагьы актәи аҭыԥ ааникылеит. Уаҟа иаҳарак иумҳәар залшом, иааџьоушьартә еиԥш, убра дыҟан олимпийский чемпион, Петерсон ҳәа Американтәи убра дықәгылан, убри иҟынгьы иааира игеит. Нас еицырдыруа ақырҭуа Леван Тедиашвили ҩынтә Олимпиада диааихьеит, убраҟагьы иааира игеит. Владимир Шьалуа-иԥа ақәԥараҟны имаз азнеишьа ҷыда Украина Маршьантәи амаана ахьӡыртәит. Хылаԥшра ду ҳаҭан тренерк иаҳасабала, иара иҿы ҳҽазыҟаҳҵон, иара даҳхылаԥшуан. Итехника цәгьала иӷәӷәан, уамашәа дазнеиуан. Уи ус баша ишакәхалак иҟауҵар ҟалаӡомызт, ахы иқәҵан, ишиашоу, ишыԥшӡоу убыс, уамак ала атехника ӷәӷәаны измоу ҳәа дыԥхьаӡан. Иара иааӡаҩцәа рахьтәгьы иҟоуп иалукааша, иреиҳау аҩаӡарақәа зухьоу. Урҭ дреиуоуп иԥҟарадатәи ақәԥаразы адунеи ачемпион Ахра Кәыҵниа. Аха иазгәаҭатәуп Владимир Маршьан иҟазара, иҩаӡара шьҭызкаахьоу шырацәам. Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, СССР ачемпион Владимир Шьалуа-иԥа Маршьан игәалашәара иазку зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи атурнирқәа ҳтәылаҟны есышықәса имҩаԥыргоит. Уи зҽалазырхәо ақәԥаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷым.